Sea, fáilte anseo go dtí Páirc an Chrócaigh, Lá 'le Pádraig 2023 agus cluiche ceannais Chorn Uí Ógáin. Sinn ag súil go mór leis an gcoimhlint idir Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh i gContae Thír Eoghain agus os a gcomhair tá Coláiste Chnoc an tSamhraidh ó Chontae Shligigh. An slua ag bailiú isteach anseo, bhí fearainn níos túisce againn anseo i bPáirc an Chrócaigh. Slacaraíl agus ceo agus ceobhrán b'fhéidir ag titim ag an staid seo ach ainneoin é sin an pháirc ag féachaint an-mhaith agus dromchla na páirce feabhsaithe go mór le seachtainí beaga anuas agus gach rud ullamh don chluiche ceannais seo. Lá mór dos na hógánaigh seo a bheidh ag iarraidh Corn Uí Hógáin a bhreith leo. Tá sé buaite aon uair amháin ag an Ómaigh, b'in siar in 2007 agus níl an chraobh tugtha leo riamh ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Bhuel, caithfimid na súil chun cinn ar na foirne tráthnóna agus tosnóimid le Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh. Sa chúl dóibh, tosnóidh Conor McEnaney agus líne lánchúil láidir os a chomhair le Nathan Farry, Barry McMenamin agus Seán Kerr. Siad Caolán Donnelly agus Callum Daly agus Tomás Heagney a bheidh ag tosnú sa líne leathchosanta agus i lár na páirce beirt an-chumasach ar fad le Eoin Donaghy agus Charlie Donnelly. Tá athrú amháin déanach déanta ins an líne leath-thosach, sé sin uimhir a 27 Cormac Watson istigh in ionad Caolan O'Hagan agus taobh leis siúd an captaen Eoin McElholm agus Lorcan McCullough agus an líne lántosach sin atá chomh contúirteach ag an Ómaigh tá Rory McCullough, an lántosaí Conor Owens agus istigh sa chúinne uimhir 15 Liam Óg Mossey. Agus muintir Shligigh ansan, Coláiste Chnoc an tSamhraidh arís, foireann láidir acu siúd agus a lucht leanta mór anso chun iad a ghríosadh. Sa gcúl tosnóidh Donach O'Brien dóibh agus tá cosantóirí láidre os a chomhair, go háirithe uimhir 3 Eamon Keane agus an captaen ag uimhir 6 James Donlan. Dylan Walsh agus Paul O'Brien a bheidh ag tosnú dóibh i lár páirce, beirt an-ábalta ar fad, agus ó thaobh scórála, coimeád súil ar uimhir 11 Ronan Niland agus an líne lántosach atá an-chontúirteach nuair a bhíonn seilbh faighte acu, Shay O'Neill, Eli Rooney agus Gavin Lynch istigh sa chúinne. Sea, na foirne beagnach ullamh anso agus an réiteoir is ea fear Chill Dara, Brendan Cawley, eisean amuigh ar an bpáirc ag croitheadh lámha leis na himreoirí ón dá thaobh. Tá lucht leanta mór tagtha ón Ómaigh agus ó Chnoc an tSamhraidh i Sligeach chun aghaidh a thabhairt ar a chéile anso ins an chéad chluiche ceannais. Cuimhnigh go mbeidh an ceann iománaíochta níos déanaí againn anso ar YouTube TG4, sé sin Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí agus Coláiste Chiaráin ó Chill Chainnigh ach na súile ar fad ar Chorn Uí Ógáin 2023. An mbeidh an chraobh ag dul ó thuaidh nó go dtí an iarthar? Sin í an cheist. Má táimid cothrom ag deireadh 60, bhuel beidh am breise ag teastáil chun na foirne a scarúint óna chéile. Caithfidh buaiteoir a bheith againn anso tráthnóna. Réiteoir ullamh agus sinn tosnaithe nóiméad b'fhéidir roimh ré anso ón gcaitheamh isteach seilbh ag Cnoc an tSamhraidh agus mar a deirimse aon athrú amháin déanta déanach ag an Ómaigh agus uimhir 27 Watson istigh in ionad O'Hagan anois. An Ómaigh ar an ionsaí, ceann contúirteach isteach ansan, bhíodar ar fheabhas ins an cluiche leathcheannais agus bua éasca, seans ar an chéad chúilín agus leis an iarracht sin thar an trasnán ag Eoin McElholm, an captaen le scór inspioráideach 20 soicind ar an gclog, an Ómaigh ar chlár na scór. Tús maith ansan ag curaithe Uladh, dar ndóigh, bhuadar Corn Mhic Ruairí agus bua maith acu i gcoinne an Chorr Chríochach ins an cluiche ceannais, 0-16 i gcoinne 1-6, an séú craobh Uladh buaite acu agus anois scór ag teastáil ó mhuintir an iarthair. Díreach chun iad a shocrú, ócáid ana-mhór ar fad dar ndóigh is ea é a bheith ag imirt i bPáirc an Chrócaigh ar Lá 'le Pádraig agus dos na hógánaigh seo ar a laghad bhí deis acu teacht amach roimh an cluiche agus beagán ullmhúcháin agus mar sin a dhéanamh. An lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha, seilbh ansan ag Ronan Niland, bhí sé ar fheabhas sa cluiche leathcheannais. Siar a théann sé siúd agus deis anois ag Ronan O'Hare teacht ar an ionsaí. Roghnaíonn sé dul go dtí an taobh thall den pháirc agus arís Cnoc an tSamhraidh foighneach. Cíonn siad nach bhfuil aon, á, an pas sin imithe ar strae isteach go dtí lámha Charlie Donnelly. Bhíodar ag iarraidh é a chur amach go dtí Mark McDaniel ach ag an deireadh, seo chugainn an Ómaigh arís, an fear lár páirce, Eoin Donaghy. Pas cliste isteach ansan chomh fada le Rory McCullough. Amach go dtí an lántosaí, sin é Conor Owens. Owens fós ag dul, seans ar chúilín eile, iarracht Gary Owen geall leis ag dul isteach ach ag an deireadh an chéad iarracht ar fóraoil. Seans maith ansan ach arís cíonn tú tosaithe ana-bhríomhar ar fad ag an Ómaigh. Bhíodar ar fheabhas an domhan sa chluiche leathcheannais. Thugadar scrios agus an cic amach san imithe ar strae ag Cnoc an tSamhraidh. An Ómaigh in uachtar ón chaitheamh isteach anso i bPáirc an Chrócaigh. Seilbh arís ansan ag McCullough. Siar a théann sé siúd. McCullough arís, sin é Larkin. Brú arís ar Choláiste Chnoc an tSamhraidh. An Ómaigh arís. Agus cabhair ag teastáil ansan. Ar deireadh, pas gairid ansan tugtha isteach chomh fada le Eoin McElholm, an captaen. Fuair sé cúilín níos túisce, ceann íseal imithe isteach ach bhí calaois feicthe ag an réiteoir. Beidh cic saor ag an Ómaigh agus deis ar an tarna cúilín ach go dtí seo, 2 nóiméad go leith caite anso agus ceannasaíocht go dtí seo agus an tseilbh geall le bheith ar fad ag an Ómaigh. Mar a bhí mé a rá, bhíodar ar fheabhas ins an cluiche leathcheannais. Bhuadar ar churaidh na bliana seo caite, Nás na Rí, agus 4, 14 in aghaidh 7 an lá áirithe sin. Bhíodar ar fheabhas ach deis anois ag Conor Owens ó chic saor. Cúilín eile a aimsiú, an ceann san curtha isteach aige ach ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil agus beidh díomá orthu leis sin. Iarracht eile imithe ar strae ansan ag Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh. Agus d'éinne a bhíonn ag tógaint ciceanna saora, an rud a theastaíonn ná b'fhéidir an chéad cheann nó dhó a dh'fháilt agus a chur thar an trasnán. An ceann so bailithe go hálainn ansan ag Mark McDaniel. Dul ar ruathar. McDaniel fós ag dul. Cabhair ag teastáil. Tugann sin pas amach ansan agus seilbh coimeádta ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Curaithe Chonnachta i mbliana agus ag an deireadh seilbh thar n-ais ag an captaen. Sin é James Donlan go dtí Paul O'Brien. Arís ceann isteach sa chúinne ansan. Ag iarraidh é a smachtú bhí Gavin Lynch ach ag an deireadh cóngarach don líne ach an maor ag rá ansan gur shleamhnaigh an pheil thar an líne agus cic taobh líne a bheidh i bhfabhar an Ómaigh. Dar ndóigh bhí bua maith acu i gcoinne na Cor Críochach i gCraobh Uladh, a chomhfhoireann ó Thír Eoghain agus cluiche a thaitin go hiontach leo é sin a bhuachaint. Mar a bhí mé a rá, bhuadar an chraobh seo uair amháin siar in 2007. Bhuadar ar Naomh Muire ó Thrá Lí an lá áirithe sin agus do Choláiste Chnoc an tSamhraidh, bhuel, bhíodar sa chraobh uair amháin ach chailleadar siar in 1985 i gcoinne Choláiste Chríost Rí ó Chorcaigh. Anois an Ómaigh ar an ionsaí arís. Luas go cinnte ag Liam Óg Massey. Brú ansan air ach scaoileann an réiteoir leis. Seilbh thar n-ais ag Nathan Farry. Cosantóir tagtha chun cinn. Pas cliste isteach sa lár agus arís cinnte comhimirt i bhfad níos fearr. Tá siad ábalta na himreoirí a dh'aithint i bhfad níos fearr. Deis anois ag Rory McCullough. McCullough dul isteach. Seans anso ag McCullough! Á! Sár-chúl ag an Ómaigh! Urchar íseal isteach sa líontán agus tá ceannasaíocht iomlán go dtí seo sa chluiche ag an Ómaigh ar chúrsaí. Cúl den scoth ag Rory McCullough, gabháil iontach, ruathar iontach agus urchar isteach sa líontán, scór den scoth aige. Scoil na mBráithre glan in uachtar agus an ceann so bailithe ag Watson. Pas amach dtí'n cliathán agus níl aon imirt geall le bheith ag muintir Shligigh go dtí seo sa chluiche. Seo chugainn an Ómaigh arís. Bhí scóráil dochreidte acu sa chluiche leathcheannais. Tá siad ag leanúint leis an bpátrún san i mbliana. An fear lár páirce le deis, Charlie Donnelly agus iarracht eile thar an trasnán acu. Scór maith ansan ach an cúl sin go cinnte tar éis iad a spreagadh. An-iarracht ar fad ag Rory McCullough. Seilbh ansan, réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus scór ag teastáil díreach chun iad a shocrú ag an staid seo. An ceann so bailithe, tá tosaithe maith acu freisin, deis ar scór an ceann san imithe isteach agus ag an deireadh thar an trasnán agus iarracht an-mhaith ansan ón bhfear sa chúinne. Sin Ó Néill ag aimsiú agus b'in ceann a theastaigh díreach chun an taoide a chasadh. 1-2 i gcoinne cúilín amháin. An Ómaigh arís ag tiomáint síos tríd an lár. Tá siad láidir. Níl aon cheist fé sin. Pas cliste isteach go dtí Tomás Heagney. Iarracht aige féin ach ag an deireadh raghaidh sé sin isteach go dtí lámha cúl báire Choláiste Chnoc an tSamhraidh, Donncha O'Brien, agus deis aige siúd cúrsaí a ath-thosnú dóibh. 1-2 i gcoinne cúilín amháin i gcluiche ceannais Chorn Uí Ógáin 2023. Spás go leor ansan ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh agus seilbh ansan ag Mark McDaniel. Arís, imirt beagáinín scaoilte ansan agus féach ar an spás anois atá ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Deis anso b'fhéidir iad féin ar scór eile, an ceann san sleamhnaithe isteach ach bhí fhios aige nuair a bhuail sé an ceann san go raibh sé imithe ar fóraoil, an chéad cheann ar strae acu siúd. Bhí deis ansan ach ag an deireadh ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil an chéad cheann ar strae acu. Dar ndóigh Diarmuid McNulty i gceannas ar an Ómaigh i mbliana. Bhí sé féin ag imirt siar in 2007 nuair a thugadar an craobh leo don gcéad uair agus beidh sé siúd ag iarraidh an ócáid a bhainistiú díreach chomh mór leis an cluiche mar ócáid is ea é d'imreoirí óga bheith anso i bPáirc an Chrócaigh. Liam Óg Mossey. Arís luas iontach sa bhfear seo. Deis aige ar chúilín an ceann so b'fhéidir go gcasfaidh sí ag an deireadh ní dhéanfaidh tar éis an post a bhualadh agus ag an deireadh. Faoiseamh do Choláiste Chnoc an tSamhraidh agus seo chugainn ar an ionsaí arís. 1-2 i gcoinne cúilín amháin, an cúl iontach sin tar éis 5 nóiméad ag Rory McCullough ach tá beagán de mhisneach anois ag teacht in imreoirí Shligigh. Seo chugainn iad. An modh díreach, pas cliste, contúirteach imithe isteach ansan ach ag an deireadh beagáinín rófhada agus an tarna iarracht imithe ansan ar fóraoil. Bhíodar ag iarraidh é a chur isteach go dtí sna tosaithe ach tá preabadh maith sa chré anso tráthnóna agus ag an deireadh dulta ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. Anois cic amach mear ansan, Nathan Farry le seilbh. Ag lorg na peile ar an dtaobh so den pháirc tá Eoin Donaghy. É féin agus Charlie Donnelly an-láidir i lár páirce. Iarracht Donaghy ag dul isteach ansan. Ag iarraidh é a chur isteach chomh fada le Eoin McElholm. An captaen smachtaithe go hálainn ansan ag an gcaptaen. Fuair sé an chéad cúilín den chluiche. Seans ar cheann eile. Á, scil den chéad scoth ansan ag Eoin McElholm. Agus an bhearna méadaithe arís aige. Anois oibríonn sé sin amach i bhfabhar Mark McDaniel. Roghnaíonn sé dul an taobh so den pháirc ach arís preabadh maith ins an chré ag iarraidh é a smachtú. Tá Gavin Lynch cóngarach don líne. Lynch fós ag dul ar an líne geall leis an pheil díreach chomh maith laistigh ach ag an deireadh deir sé, deir an réiteoir gur calaois atá feicthe nó céimeanna sa mbreis b'fhéidir nó Beidh cic saor ar aon chuma i bhfabhar an Ómaigh agus tá siad sásta b'fhéidir é a ligint agus a scaoileadh do Callum Daly cúrsaí a chiúnú. Siar ar ais go dtí an cúl báire, sin é Conor McEnaney. Beag den pheil atá feicthe aige siúd anso tráthnóna. Seo chugainn an Ómaigh arís. 5 chúilín chun tosaigh agus 10 nóiméad geall le bheith caite. Nathan Farry feiceálach go maith sa choimhlint go dtí seo. Pas sin isteach chomh fada le Rory McCullough, eisean a fuair an cúl dóibh tar éis 5 nóiméad. McCullough, tá sé láidir, níl aon cheist fé. Cabhair de dhíth. Ag an deireadh isteach dtí Lorcan McCullough. Ag dul ó dhuine go duine agus tá seans anso b'fhéidir ar chúl eile ag an Ómaigh oscailtí go cinnte agus an ceann san imithe isteach sa líontán. Cúl uimhir 2 ag Tomás Heagney ag an deireadh. Tá an Ómaigh ag déanamh scrios anso i bPáirc an Chrócaigh, dhá chúl luath acu agus deacrachtaí anois ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh le sliabh le dreapadh ag an staid seo. 2-3 in aghaidh cúilín amháin. Bearnaí go cinnte i measc cosantóirí Shligigh. Leis an gcluiche aontaobhach go maith go dtí seo agus an dá chúl sin ag an Ómaigh, an difríocht idir na foirne ag an staid seo. 8 gcúilín eatarthu tar éis 10 nóiméad. Bhí daoine ag ceapadh go mbeadh b'fhéidir an Ómaigh mar rogha na n-údar tar éis an sárthaispeántas a thugadar i gcoinne Nás na Rí ins an cluiche leathcheannais ach go dtí seo cinnte tá sé sin fíor. Anois Eli Rooney, dar ndóigh tá sé ar fhoireann fé 20 Shligigh ceann ard ag dul isteach ansan agus tá na maoir sásta. Scór maith ansan ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh, ceann a theastaigh uathu agus roinnt imreoirí páirteach ag an deireadh. An rud is tábhachtaí, an scór a chlárú agus freagra ar an gcúl sin atá géillte. 7 gcúilín eatarthu. An pheil ag dul ó cheann ceann na páirce. Smacht ansan ag Conor Owens. Owens, bhuel, tá siad ag cuimhneamh ar scór eile. An ceann san ach ag an deireadh isteach dtí lámh an chúl báire, Donncha O'Brien. Agus deis aige siúd cúrsaí a ath-thosnú babhta amháin eile. Isteach sa lár, ag lorg na peile ar an dtaobh so den pháirc tá James Donlan, an captaen, ach ag an deireadh, tríd an lár a théann Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Anois seo níos fearr, oscailtí á dhéanamh acu siúd ach cabhair ag teastáil, cosaint maith á dhéanamh ansan. Tá seilbh i gcónaí ag Ronan Niland. Bhí sé ar fheabhas sa chluiche leathcheannais ag an deireadh tar éis taisteal faid na páirce. Tá seilbh caillte ach buaite thar n-ais ag an deireadh, an réiteoir cáilithe ag scaoileadh leis an imirt. Deis ag lántosaí Eli Rooney. Rooney isteach go hard thar an trasnán. Scór an chluiche ansan ag an lántosaí. Eachtra gadaíochta chun seilbh a fháilt thar n-ais agus críoch iontach ag Eli Rooney. Anois an cearn thar n-ais go dtí an dá chúl agus muintir Ó Maigh arís ag lorg dul chun cinn. An lámh in airde ansan, bhí tarraingt agus scaoil an réiteoir Brendan Cawley leis an imirt isteach chomh fada le Conor Owens. Eisean contúirteach, seans anso ag Owens ar chúl eile! Íseal stoptha ag an gcúl báire, an obair déanta ag Donncha O'Brien ach tá sé imithe amach le haghaidh cic 5 mhéadar agus 40. Ach sábháil maith ansan ag Donncha O'Brien. Dá raghadh an tríú cúl isteach ansan, dhéarfainn go mbeadh na cuirtíní tarraingthe fiú ag an staid seo den choimhlint. Ach beidh cic 5 mhéadar agus 40 ag an deireadh ag an Ómaigh. Fuair Rory McCullough cúl agus 3 chúilín sa chluiche leathcheannais. 1-3 chomh maith ag Conor Owens, 1-1 ag Liam Óg Morrissey agus an cúl eile ag Caolán Donnelly. Go dtí seo tráthnóna na cúil ag teacht ag Rory McCullough agus Tomás Heagney do mhuintir Ó Maigh ach tá cic 45 anois acu agus deis an bhearna a mhéadú arís go dtí 7 gcúilín. Anois Liúraigh teacht isteach ón lucht leanta, ón bhfreasúra, an ceann san curtha isteach agus thar an spota dubh ag Rory McCullough. Sin cúl agus cúilín anois aige. An bhearna thar n-ais dtí 7. Anois Ronan O'Hare. Arís an Ómaigh ag titim siar na slaoda chun é seo a chosaint. An pas sin imithe ar strae arís agus bhíodar ag iarraidh é a chur dtí Mark McDaniel ach ag an deireadh níor oibrigh sé amach agus féach an luas anois atá ag an Ómaigh. An ceann san arís isteach go dtí an líne lántosaigh go mear agus iad ag dul ó dhuine go duine. Seilbh anois ag Eoin McElholm, an captaen. McElholm le seans eile agus tá siad ag déanamh scrios ceart istigh ansan. Níl aon fhreagra in aon chor ag cosantóirí Choláiste Chnoc an tSamhraidh. An tríú cúilín anois ag Eoin McElholm agus an bhearna thar n-ais dtí 8. Anois níl aon rud ag dul i bhfabhar muintir Shligigh ach b'fhéidir go n-oibreoidh an ceann seo amach bailithe ag Ronan O'Hehir. Eli Rooney, fuair sé sárchúilín níos túisce, ceann míorúilteach. Paul O'Brien. Arís, bíonn orthu oibriú i bhfad níos déine chun na scóranna a aimsiú. Thar n-ais dtí Eli Rooney arís. É féin agus triúr eile ar phainéal fé 20 Shligigh i mbliana. Niland duine acu. Rooney, Niland, Niland, Rooney. Deireadh an ceann san oibrithe siar agus, bhuel, tá iarracht imithe isteach ansan ó Campbell ar thaobh na láimhe deise. Lag iarracht ansan arís ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh agus an ceann san imithe ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. 3 iarrachtaí ar fóraoil acu, ceathrú uaire caite anso i bPáirc an Chrócaigh i gcluiche ceannais Chorn Uí Ógáin agus smacht go dtí seo ag Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh agus calaois gan aon cheist ansan ag Eli Rooney agus an fear atá sínte ná Callum Daly agus cóir leighis ag teastáil uaidh siúd ag an staid seo den chluiche agus i ndáiríre is dócha tá gá ag Joe Neary agus Mark Breheny na comhbhainisteoirí b'fhéidir athrú nó dhó a dhéanamh díreach chun cúrsaí a fheabhsú do mhuintir Shligigh ag an staid seo den chluiche mar tá siad fé bhrú. An dá chúl ag Rory McCullough agus Tomás Heagney, dar ndóigh, an difríocht idir na foirne. Seilbh thar n-ais ansan ag McCullough, an pas aige siúd agus arís iad ag bogadh go maith. Siar a théann siad anois. Barry McMenamin. Nathan Farry, an ceann ag Farry rófhada ag an deireadh. Bhí sé ag iarraidh é a chur isteach go dtí na tosaithe ach ag an deireadh an tríú ceann ar strae ag Scoil na mBráithre Críostaí. Anois cic amach mear ag Donncha O'Brien. Anois, an captaen James Donlan, inspioráid ag teastáil ó Choláiste Chnoc an tSamhraidh. B'fhéidir go n-oibreoidh an ceann seo amach dóibh. Idir bheirt atá sé in airde sna fraitheacha a théann siad ansan agus bailithe go hálainn ag Eli Rooney. B'fhéidir gur eisean an duine a thabharfaidh spreagadh dóibh leis an cúilín iontach níos túisce. An gabháil den chéad scoth ansin. Tá calaois feicthe ag an réiteoir nuair a bheir sé ar an liathróid nó bhfuil sé chun an marc a ghlacadh is dócha ach ag an deireadh Beidh seans anois ag Eli Rooney agus scór ag teastáil go dóite. Tá 8 gcúilín eatarthu. Fuair sé cúilín iontach níos luaithe. An ceann seo, bhuel, tá sé ardaithe go maith. Beidh gá le casadh agus ní bheidh aon chasadh ag an deireadh. An Ceathrú ceann ar fóraoil agus níl mórán ag dul ina bhfabhar anso tráthnóna. Anois Conor McEnaney. Caolán Donnelly. Go dtí Cormac Watson a thosnaigh in ionad Chaoláin O'Hagan tráthnóna. Agus arís féach an Ómaigh fíochmhar chun dul i dtreo an chúil agus scóranna a aimsiú. Lámh in airde ansan. Níl aon cheist fé. Conor Owens, an fear a raibh lámh mar thimpeall ar a mhuinéal. Agus ciallaíonn sé sin go mbeidh cic saor eile ag Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh. An fear a thógfaidh ná Rory McCullough. Mar sin cic 45 deireanach thar an trasnán. Tá an ceann seo beagáinín níos fusa agus ana-sheans aige 9 gcúilín a chur eatarthu uair amháin eile. Cúl agus cúilín go dtí seo tráthnóna ag Rory McCullough. An liúraigh sna cluasa ansan ó lucht leanta Choláiste Chnoc an tSarraigh. Tógaint a chuid ama anso agus isteach go dtí Cnoc 16 atá folamh ar fad. An ceann seo go hard ag McCullough, na maoir ag féachaint ach ag an deireadh ar thaobh na láimhe deise agus an ceathrú ceann ar strae ansan. Fanann an scór mar a bhí, 2, 5 i gcoinne 3 cúilín ansan agus cluiche aontaobhach go maith go dtí seo. Ronan Ó hEithir. Michael Carroll anois. Ó hEithir isteach sa lár. Seans anois ag Joe Campbell. Rud éigin a thosnú ag féachaint ar na roghanna ag an deireadh. Iarracht de chiumhais na bróige ach beidh an t-ádh leis seilbh a choimeád ansan. Tá triúr ón Ómaigh istigh ansan agus go héasca dóibh teacht amach leis an gceann san agus dul ar ruathar babhta amháin eile. An ceann seo fé smacht ag Callum Daly. Pas cliste arís isteach chuige siúd. Tá siad ag imirt go maith le chéile. Liam Óg Mossey. Mossey fé bhrú. Tá sé ar an dtalamh. Tá beirt mórthimpeall. Tá cabhair ag teastáil ó Mossey ach arís, luas iontach aige. Éiríonn leis éalú ón chontúirt agus seilbh thar n-ais dtí Callum Daly. Anois, Lorcán Mac Mulla. Agus arís, tá siad foighneach. B'fhéidir go n-oibreoidh sé sin amach arís. Gearradh isteach ansan. Tá Caolán Donnelly agus Donnelly go hard. Ag an deireadh, an cúigiú ceann ar fóraoil. Easpa cruinnis, b'fhéidir, ag cur isteach ar Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh le cúpla nóiméad anuas. Cúig iarracht ar fóraoil acu agus seans go mbeidh siad san costasach roimh dheireadh na himeartha anso. An tráthnóna ag feabhsú anso i bPáirc an Chrócaigh. Beagán de cheobhrán againn. Ach i gcomhair lá lár mí na Márta níl aon fhuacht nó fuacht dá laghad atá againn anseo, buíochas le Dia. In Ardán Uí Chíosóg atáimidne ag féachaint síos ar chúrsaí imeartha Coláiste Chnoc an tSamhraidh ar an ionsaí. Gá leo cúpla scór a dh'fháilt roimh an briseadh, seans ansan ag Michael Carroll. Ach arís, tagann siad go dtí an pointe seo agus is ann a théann rudaí ar strae. Deis ansan, b'fhéidir, ach arís sár cosaint á dhéanamh ag an Ómaigh istigh ansan. Tá siad seana-cleachtaithe air agus ag cabhrú siar ansan an lántosaí Conor Owens. Seo chugainn amach arís iad. Eoin Donaghy. 20 nóiméad go leith caite agus 2, 5 i gcoinne 3. 8 gcúilín glan idir na foirne anso. Lorcan McCullough anois. Thar n-ais dtí McCullough. Ba dhóigh leat ag féachaint go bhfuil imreoirí breise ag an Ómaigh leis an spás atá istigh ansan agus chomh éasca is atá sé imreoirí a aimsiú. Pas ag Conor Owens isteach ansan agus arís seilbh bailithe acu ach tá siad fada go leor amach ón gcúl. Caithfidh siad dul siar ag an deireadh go dtí Owens. Tá sé fé bhrú ansan. Réiteoir ag scaoileadh leis. Shíl muintir Shligigh go raibh calaois ansan ach éiríonn leo éalú go dtí an taobh so den pháirc. Ag lorg na peile, Lorcan McCullough. Rás cóngarach don taobh líne, McCullough ar an líne ach ag an deireadh bhí sé ag iarraidh a bheith cliste agus é a choimeád laistigh ach ag an deireadh thar an líne agus seo chugainn Coláiste Chnoc an tSamhraidh ar an ionsaí. Bhuadar i gcoinne Choláiste Bhaile Chláir i gcluiche ceannais Connachta 0-16 i gcoinne 1-9. Agus sé cúilín an lá san ag Niland. Tá sé ciúin go maith anso tráthnóna. Deis anois, b'fhéidir, ag curaithe Shligigh agus curaithe Chonnachta. Ceann seo, iarracht ard ag dul isteach arís ach níl rudaí ag oibriú amach dóibh. Cúigiú iarracht ar fóraoil ansan acu. Agus 10 nóiméad anois ónar aimsigh Coláiste Chnoc an tSamhraidh aon scór anso i bPáirc an Chrócaigh. Sin rud a bhí na bainisteoirí ag rá roimh ré, an ócáid agus a bheith ag imirt in staid chomh mór, gheobhadh sé bheith deacair ar imreoirí óga dul i dtaithí agus go háirithe nuair a scaoileann tú dhá chúl luath isteach, níl sé éasca. Seo chugainn an Ómaigh arís. Eoin McElholm, 3 chúilín tráthnóna aige. Isteach dtí'n fear lár páirce, seans ansan ag Charlie Donnelly. Fuair sé cúilín maith níos túisce. An tarna ceann anois cláraithe taobh lena ainm agus Donnelly ar chlár na scór. Ciallaíonn sé sin go bhfuil 9 gcúilín glan anois eatarthu. Dar ndóigh Mark Breheny mar cheann de na comhbhainisteoirí ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh, chaith sé 17 mbliana ag imirt do Shligeach, ard-pheileadóir agus fear cliste chun na peile. Tá mé cinnte go mbeidh sé ag déanamh machnaimh ar céard is féidir a dhéanamh chun an taoide a chasadh. Joe Campbell agus Ronan O'Hare. O'Hare anois le seilbh go dtí Niland. Is dócha go mbeidh siad ag iarraidh imreoirí cosúil le Niland a tharraingt isteach sa chluiche níos mó. Anois roghnaíonn siad dul dtí'n taobh thall den pháirc agus Joe Campbell arís. Isteach sa lár anois. Ceann ag Michael Carlow. Bhfuil calaois ansan? Níl. Scaoil an réiteoir leis arís agus seo chugainn amach babhta amháin eile Lorcan McCullough agus an rud a chíonn tú na tosaithe ón Ómaigh ag titim siar chun cabhrú leis na cosantóirí agus an-chuid den pháirc á clúdach ansan acu. An lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha agus an Ómaigh ar an ionsaí. Féach an luas atá acu. Níl uathu ach dul an modh díreach go dtí an taobh eile. Seo chugainn Charlie Donnelly, eisean a fuair an cúilín deireanach. Ceann cliste isteach ansan go dtí Liam Óg Massey. Massey, seans ar chúl eile! An tríú cúl ansan ag an Ómaigh agus scrios glan ceart á dhéanamh go cliste isteach go dtí Liam Óg Massey ag an deireadh agus chríochnaigh sé isteach sa líontán agus fiú agus sinn sa chéad leath, deacrachtaí a fheiscint conas go dtiocfaidh Coláiste Chnoc an tSamhraidh thar n-ais ón 3 chúl seo a ghéilleadh sa chéad leath. Anois freagra ag teastáil go dóite. Ronan Niland. Gavin Lynch. Tá spás lasmuigh anseo. Tá dosaen cúilín eatarthu, áfach. Scór ag teastáil go dóite. B'fhéidir go bhfuil oscailtí anois agus seans ar chúl ar an dtaobh eile den pháirc. Na maoir ag faire agus ag an deireadh tá sábháil iontach déanta istigh ansan ag Conor McEnaney díreach nuair a theastaigh. Seans glórmhar ar chúl ach imithe amach ag an deireadh le haghaidh cic 5 mhéadar agus 40. 3 6 in aghaidh 0 6. Fanann an scór mar a bhí ach bhí seans iontach ansan ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh agus cúl i ndáiríre a theastaigh uathu ag an staid seo. Caithfidh siad a bheith sásta leis an cic 45. Anois caithfidh siad é seo a chur thar an trasnán. Tá sé ardaithe go maith agus ag an deireadh thar an trasnán ansan ag Gavin Lynch. Cúpla scór eile anois ag teastáil uathu roimh leath am. Arís an ceann seo buaite acu agus ní hé nach bhfuil peileadóirí maith acu agus is dócha ag an staid seo an ócáid a chur isteach agus an buntáiste anois chun a bheith acu leis an gcic saor. Tá fear sa lár ag lorg go mear, sin é Gavin Lynch agus ag an deireadh tagann sé thar n-ais agus deis á iarraidh Gary Owen raibh calaois ansan, níl, scaoileann an réiteoir leis, tá fear Choláiste Chnoc an tSamhraidh sínte ansan agus b'fhéidir go bhfuil seans anseo ar chúl acu arís, deacrachtaí. Clúdach agus cosaint maith á dhéanamh ag an Ómaigh agus ag an deireadh tá siad sásta lena dhorn é a chur thar an líne. Bainte ansan de sheilbh Mark McDaniel agus beidh cic 5 mhéadar agus 40 ag an deireadh ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Tá siad ag brú suas b'fhéidir le cúpla nóiméad anuas ach bearna réasúnta mór eatarthu, 11 chúilín, 3 6 le 0 4 agus 4 nóiméad fágtha ins an chéad leath. Anois 5 mhéadar agus 40 agus James Donlan, ba cheart dom a rá, a fuair an ceann deireanach agus seans ag an bhfear chéanna. Bhí sé ar an dtaobh eile den pháirc don cheann deireanach, an ceann seo leis an gciotóg agus dócha díreach ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil ansan aige agus sin iad na cinn a theastaíonn i gcluiche ceannais na hÉireann. Níl rudaí ag dul i gceart dóibh. 3 nóiméad de ghnáth-am fágtha sa chéad leath agus an 3 cúl i ndáiríre ag cabhrú go mór le muintir an Tuaiscirt. Rory McCullough, Tomás Heagney agus Liam Óg Massey leis an tríú cúl. Ach an cic amach sin imithe ar strae agus tabharfaidh sé sin seilbh éasca thar n-ais. Coláiste Chnoc an tSamhraidh arís. Tá, ní hé nach bhfuil spás acu ach is dócha go bhfuil ard-chosaint á dhéanamh ag an Ómaigh ach b'fhéidir go bhfuil cúpla oscailt fós ann áit éicint ach na hoscailtí agus na bearnaí sin a dh'fháil. Seo chugainn anois Rian O'Callaghan go dtí an captaen James Donlan. Seans ag an gcaptaen arís leis an gciotóg, an ceann san. Á, bhí an ceann deireanach ar fóraoil ar an dtaobh eile, an ceann seo ar an dtaobh seo. Sin 7 gceann d'iarrachtaí anois ar strae acu ins an chéad leath. Anois cic amach gairid tógtha ansan agus seilbh smachtaithe ag Tomás Heagney, eisean an fuair an tarna chúl dóibh ansan tráthnóna. Anois seo chugainn an luas atá ag Lorcan Mac Colla. Arís an pas sin, bhuel, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh, déanfaidh go cinnte. Conor Owens arís, tá siad láidir i measc na dtosaithe. Owens fós ag dul, an lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha leis an gciotóg. Owens, ach ag an deireadh na maoir ag féachaint, tá siad ag rá thar an trasnán, díograis agus neart iontach ag an lántosaí. Cúilín den scoth arís ag Conor Owens. Tarraingt ansan, a deir an réiteoir. Sin é fear Chill Dara, Brendan Cawley. Agus an captaen arís, James Donlan. Caithfidh siad rud éigint a dh'fháil roimh an briseadh, ceapaim. Eli Rooney anois. Fuair sé sárchúilín níos luaithe ach go dtí seo b'fhéidir gan mórán eile seilbhe feicthe aige. Rooney arís. Go dtí Ronan O'Hara, cíonn tú an líne cosanta sin ag an Ómaigh, tá sé seana-chleachta acu ach ní hamháin go bhfuil siad ar fheabhas an domhan ag an cosaint ach na tosaithe an-mhaith freisin acu anois. Gavin Lynch chomh fada le Ronan O'Hare. Agus arís tá siad sásta iad a choimeád ar an líne 5 mhéadar agus 40. Gan éinne seachas beirt tite siar anois ag cosaint don Ómaigh ach ag an deireadh éiríonn le Coláiste Chnoc an tSamhraidh é sin a chur tríd. Ag iarraidh é a smachtú agus a bhailiú atá siad ansan. Ag an deireadh tá sé smachtaithe agus an pas tugtha uaidh ansan ag Mac Daniel. Amach go dtí an cliathán, cabhair ag teastáil. B'fhéidir go bhfuil oscailtí ansan. Tá scór ag teastáil roimh leath am i ndáiríre ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh ach arís tá an Ómaigh breá sásta ligean dóibh é sin a dhéanamh. Seilbh tugtha uathu ag an deireadh agus féach chomh mear is a bhogann siad an pheil dtí an taobh eile den pháirc. 20 soicind go am agus beidh nóiméad am cúitimh gortaithe. Tá seans ansan ar chúl eile ag an Ómaigh. Pas cliste agus an ceann san imithe isteach á stopadh agus mí-ádh ag an deireadh lena dhorn thar an trasnán ansan ag Conor Owens. Bhí seans ar chúl. Dá mbeadh an cúl sin imithe isteach bheadh an cluiche marbh ar fad mar choimhlint ach ag an deireadh Conor Owens cliste, an dá chúilín deireanach aige siúd. Tá 13 cúilín eatarthu. Beidh nóiméad am cúitimh gortaithe againn. Agus i ndáiríre, ag an staid seo den chluiche, le bearna de thrí chúilín eatarthu, deacair a fheiscint conas gur féidir le Coláiste Chnoc an tSamhraidh teacht thar n-ais ins an tarna leath. Beidh ionsaí amháin eile againn. Seo chugainn uair amháin eile, Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh, Lorcan Mac Colla. Eisean láidir go maith sa chluiche. Pas amach dtí Farry. Arís fear atá ag bogadh go maith dóibh. Lena chiotóg an ceann san ag Farry ach ag casadh agus an séú iarracht ar strae anois ag an Ómaigh ach beidh siad thar a bheith sásta 3-8 a bheith cláraithe acu ag an staid seo. Dar ndóigh bhíodar ar fheabhas i gcoinne Nás na Rí ins an chluiche leathcheannais i gCluain Eois cúpla seachtain ó shoin agus an fheadóg leath-ama séidte ansan ag an réiteoir Brendan Cawley. Cluiche atá aontaobhach go maith go dtí seo ach ní féidir tógaint ón sár-thaispeántas scórála atá feicthe ó Scoil na mBráithre Críostaí, an Ómaigh ins an chéad leath. 3 cúl luachmhar, Rory McCullough, Tomás Hegney agus Liam Óg Mossey, rud a chiallaíonn go bhfuil 13 cúilín idir na foirne ag an mbriseadh, 3-8 ag an Ómaigh, 0-4 ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Fanaigí linn, beidh buaicphointí an chéad leath againn agus ansan aicsean uile an tarna leath ag teacht gan mhoill. Anois, an Ómaigh ar an ionsaí, ceann contúirteach isteach ansan, bhíodar ar fheabhas ins an cluiche leathcheannais agus bua éasca, seans ar an chéad chúilín agus leis an iarracht sin thar an trasnán. I bhfad níos fearr, tá siad ábalta na himreoirí a dh'aithint i bhfad níos fearr. Deis anois ag Rory McCullough, McCullough dul isteach, seans anso ag McCullough! Á, sár-chúl ag an Ómaigh! A shocrú ag an staid seo, an ceann so bailithe, tá tosaithe maith acu freisin, deis ar scór, an ceann san imithe isteach agus ag an deireadh thar an trasnán le Eoin McElholm. captaen. Smachtaithe go hálainn ansan ag an gcaptaen. Fuair sé an chéad chúilín den chluiche. Seans ar cheann eile. Á, scil den chéad scoth ansan. Dul ó dhuine go duine agus tá seans anso b'fhéidir ar chúl eile ag an Ómaigh. Oscailtí go cinnte agus an ceann san imithe isteach sa líontán. Cúl uimhir 2 ag Tomás. Seilbh caillte ach buaite thar n-ais go deireadh an réiteoir cáilithe ag scaoileadh leis an imirt. Deis ag lántosaí Eli Rooney. Rooney isteach go hard thar an trasnán. Scór. Taobh eile seo chugainn Charlie Donnelly, eisean a fuair an cúilín deireanach. Ceann cliste isteach ansan go dtí Liam Óg Mossey. Mossey seans ar chúl eile! An tríú cúl ansan ag an Ómaigh. Láidir i measc na dtosaithe. Owens fós ag dul, an lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha leis an gCiotóg. Owens ach ag an deireadh na maoir ag féachaint, tá siad ag rá thar an trasnán. Díograis. Ana-mhór eatarthu áfach ag an mbriseadh, 13 cúilín idir na foirne, 3-8 ag Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh agus 0-4 ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh ó Shligeach. Beidh tús maith ag teastáil ó mhuintir an iarthair anois ag tús an dara leath. Tá lucht leanta ana-mhór ar fad acu anseo. Dá bhfaighidís cúpla scór luath díreach chun tarraingt thar n-ais sa chluiche agus an baol atá ann ná go mbeidh an chéad cúpla scór ag an Ómaigh agus má tharlaíonn sé sin, bhuel, beidh deacrachtaí móra ansan ag Choláiste Chnoc an tSamhraidh teacht thar n-ais ins an chluiche. Brendan Cawley amuigh i lár páirce, díreach ag fanacht go dtí go mbeidh gach éinne imithe den pháirc anseo agus é beagnach réidh chun an pheil a chaitheamh isteach. Dar ndóigh beidh an cluiche ceannais iománaíochta, sé sin Corn an Chrócaigh ag teacht ag a 3 a chlog idir Scoil na mBráithre, nó idir Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí agus Coláiste Naomh Ciarán, Cill Chainnigh. Ach na súile ar fad anois ar Chorn Uí Ógáin, an tarna leath anseo. Cé a bhreithfidh agus a thabharfaidh an chraobh leo anseo i mbliana? Sin í an cheist. B'fhéidir go bhfuil lámh amháin ag an staid seo ag Scoil na mBráithre ón Ómaigh. Agus na tosaithe bríomhara sin atá acu arís ón gcaitheamh isteach, seilbh buaite acu. An pas sin imithe ar strae agus i bhfabhar cosantóirí Choláiste Chnoc an tSamhraidh a bheidh. Slua ana-mhór ag bailiú isteach i gcónaí anso dos na cluichí ceannais scoileanna 2023. Lá mór dos na himreoirí óga seo a bheith anso i bPáirc an Chrócaigh Lá 'le Pádraig. Seo chugainn amach anois James Donlan, an captaen, go dtí an taobh so den pháirc. Joe Campbell. Cúpla scór luath anois ag teastáil uathu. Campbell ag iarraidh é a dh'fháilt thar n-ais ach goidte uaidh. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ar an tarna iarracht. Bac á chur air ansan ach ag an deireadh téann an pheil thar an líne agus tógtha go mear ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Donlan. Ceann cliste, tomhaiste go foirfe ansan. Isteach chomh fada le Shay O'Neill. Deis anois ach ag an deireadh bhíodar ag iarraidh é a chur isteach ansan sa chearnóg chomh fada le Eli Rooney ach ag an deireadh an cosaint mar a bhí ó thús ar fheabhas an domhan ag an Ómaigh agus seo chugainn amach arís iad Watson le seilbh. Anois Callum Daly. Cabhair ag teastáil. Ionsaí ard go maith ansan ach scaoileann an réiteoir leis. Eoin McElholm an captaen agus an-thaispeántas ar fad tugtha uaidh. Pas ag an deireadh. Éiríonn leis an Ómaigh seilbh a choimeád ansan. Tá beirt lasmuigh ag lorg na liathróide. Ag an deireadh tá sé ag Nathan Farry. Is breá leis teacht chun cinn. Isteach go dtí Hegney. Eisean a fuair cúl dóibh níos túisce sa chéad leath. Ag an deireadh isteach chomh fada le an lántosaí Conor Owens ach iarracht Owens ag an deireadh ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil an seachtú ceann déanaim amach ar strae ag an Ómaigh sa chluiche agus seans anois ag Donncha O'Brien cúrsaí a ath-thosnú uair amháin eile dúinn. Gavin Lynch, pas aige siúd. Arís, caithfidh siad dul an modh díreach, caithfidh siad scóranna a aimsiú. Níl aon scór feicthe ón dá thaobh ón mbriseadh. Arís, cíonn tú an líne cosanta ansan atá ag an Ómaigh, tá siad an-chleachtaithe aige, níl aon cheist. B'fhéidir go bhfuil oscailtí ansan ach arís, díreach nuair a cheapann tú go bhfuil bearna éigin feicthe ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh, éiríonn le cosantóirí an Ómaigh an fód a sheasamh agus teacht amach arís, uair i ndiaidh uaire, sin mar atá siad ag déanamh anso tráthnóna. Caolán Donnelly á gcur in ionsaí, pas cliste isteach ansan go bhfuil Liam Óg Massey, seans aige b'fhéidir, ach ag an deireadh an ceann seo, cúpla orlach rófhada. Donncha O'Brien ag déanamh go maith ach ag an deireadh, Sleamhnaíonn an pheil thar an líne agus arís brú go cinnte curtha ar chosantóirí Choláiste Chnoc an tSamhraidh. Seilbh thar n-ais ag an Ómaigh. Lorcan McCullough, dar ndóigh bhuadar ar fhoireann eile ó Thír Eoghain, an Chorr Chríochach, i gcluiche ceannais Chorn Mhic Ruairí, an seisiú ceann acu san buaite acu i mbliana agus 0-16 le 1-6. Ach i gcluiche leathcheannais na hÉireann, bhíodar ar fheabhas i gcoinne Nás na Rí, curaidh na bliana seo caite. Deis ar scór eile anois ag an Ómaigh. Bhuel, an ceann seo, chas sé nuair a bhuail sé agus draíocht arís ag Conor Owens, an tríú cúilín aige siúd anso tráthnóna. An chéad scór sa dara leath ag an Ómaigh. 14 cúilín eatarthu, mór an méid é sin i gcluiche peile agus scóranna ag teastáil go tréan agus go tiubh anois ar an dtaobh eile ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Anois b'fhéidir go bhfuil sé seo níos fearr ach arís cíonn tú an cosaint á dhéanamh, b'fhéidir go sleamhnóidh sé isteach ag an deireadh, tá seans ansan ach ag an deireadh féach fear sa gheansaí marún ag teacht amach uair amháin eile, ní féidir leo briseadh tríd ansan. Seo chugainn Tomás Hegney. Eisean a fuair an tarna cúl dóibh. Amach chomh fada le Lorcan McCullough. Tá siad an-chompordach ar fad nuair a bhíonn seilbh acu. Foireann láidir, plean acu, cur chuige maith acu, modh imeartha acu agus seo chugainn arís iad síos tríd an lár, Caolán Donnelly, pas aige siúd, beirt ag lorg na peile ag an deireadh, seilbh i gcónaí ag McElholm ach ag an deireadh tá sé sin goidte thar n-ais ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Bhí beirt laistigh ansan ag lorg na peile ach ag an deireadh calaois feicthe ag an réiteoir agus seo chugainn amach James Donlan. Captaen, Inspioráid éigint anois ag teastáil ó Choláiste Chnoc an tSamhraidh go dtí Eli Rooney. Sin é an fear a fuair sárchúilín dóibh sa chéad leath. Cúpla ceann eile ag teastáil. Rooney, faobhrú, cabhair de dhíth. Pas tugtha uaidh, b'fhéidir go dtiocfaidh sé thar n-ais chuige. Ní dhéanfaidh ag an deireadh. Seans ansan ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh an ceann san curtha isteach. An rud nach raibh uathu, iarracht eile ar fóraoil, an t-ochtú ceann anois ar strae acu. Ceann so íseal go maith ach smacht arís ag Nathan Farry. Go dtí Seán Kerr. Arís féach ar an am agus spás ar fad atá ag an Ómaigh agus an cluiche á imirt fé na gcoinníollacha ag an staid seo. Isteach go mear go dtí Liam Óg Massey. Luas féin, níl aon cheist. Isteach go dtí an lántosaí, Conor Owens. 3 chúilín go dtí seo ag Owens. Seans leis an gciotóg, an ceann san ag dul isteach thar an trasnán. An ceathrú cúilín ag an lántosaí, Owens ag déanamh scrios. Agus an dá scór sa dara leath anois ag an Ómaigh. 15 cúilín anois eatarthu. Arís ón gcic amach, tá sé ag teacht thar n-ais. Iarracht i ndiaidh iarrachta ag an Ómaigh, ní féidir le Coláiste Chnoc an tSamhraidh aon dul chun cinn a dhéanamh agus arís smacht go hiomlán ag Scoil na mBráithre Críostaí ar chúrsaí. Isteach go dtí Massey, Liam Óg Massey. Comhroinnt maith anso dtí Donaghy. Fós ag dul, seans anso ag an Ómaigh ag an deireadh. Cosaint maith á dhéanamh istigh ansan an t-am so. Coláiste Chnoc an tSamhraidh agus bogfaidh siad an pheil amach dtí Gavin Lynch. Inspioráid ag teastáil, cruthaitheacht, rud éigin chun iad a spreagadh agus scór a aimsiú a theastaíonn ag an staid seo den chluiche. Seilbh anois ag Robert O'Kelly Lynch. Fé bhrú nuair a bhuail sé an ceann san agus ag an deireadh an buntáiste ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Glaofaidh an réiteoir thar n-ais é, ní dhéanfaidh mar go bhfuil seilbh fós anso go bhfuil oscailtí ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh agus níl aon bhuntáiste ansan faighte as sin. Is dóigh liom go mbeadh sé níos fearr dóibh dá mbeadh cic saor aimsithe ansan acu. Ach ag an deireadh thar n-ais leis an Ómaigh. Agus ar an dtaobh eile. Calaois feicthe agus tá fear sínte, sin é Liam Óg Massey. Ana chluiche ar fad á imirt aige siúd. Tá sé sínte ansan agus ionadaí ag teacht isteach ar fhoireann Choláiste Chnoc an tSamhraidh, sin é uimhir 17 agus sin é Jamie Walsh agus fágann na páirce Michael Carroll agus b'fhéidir ag an staid seo gurbh fhiú b'fhéidir beirt nó triúr a thógaint isteach mar níl cúrsaí ag dul go maith do roinnt den bhfoireann agus is dócha Fé láthair beidh díomá ar Joe Neary agus Mark Breheny nach bhfuil ach ceithre chúilín acu agus 7 nóiméad agus 30 caite anseo i gceanncheathrú Chumann an Lúthchleas Gael ar Lá 'le Pádraig. Beidh an cic saor sin i bhfabhar Scoil na mBráithre. Iad ag féachaint ar na roghanna ag an deireadh, ceann gairid chomh fada le Rory McCullough agus eisean dar ndóigh a fuair an chéad chúl sa chluiche dóibh siar sa 5 nóiméad. Nathan Farry, is maith liom an stíl imeartha atá aige siúd, an-chuid seilbhe agus an-chuid den pháirc clúdaithe anso, ceann cliste isteach sa chúinne agus arís éiríonn leo é sin a choimeád ina gcuid imeartha. Eoin McElholm arís, an-choimhlint aige siúd agus taispeántas maith tráthnóna. An ceann san tugtha uaidh dtí Niland arís, níl sé siúd feiceálach go mórán do Choláiste Chnoc an tSamhraidh ach seo chugainn amach arís iad agus ba bhreá leo scór, lámh in airde fé dhó ansan, an réiteoir ag an deireadh tabharfaidh sé an cic saor agus caithfidh siad toradh a fháil, caithfidh siad scór a dh'fháilt ag tús an dara leatha mar níl iarracht ar scór i ndáiríre cláraithe acu ón séú nóiméad agus 20 sa chluiche. B'in siar sa chéad leath agus tá 9 nóiméad geall le bheith imithe anois ins an tarna tréimhse agus bearna de 15 cúilín idir na foirne, 3 10 le 0 4 agus seans ar scór anois ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Ceann san imithe isteach agus thar an spota dubh. Sin níos fearr. Cúpla ceann eile mar sin ag teastáil. Ana iarracht ansan ag Ronan Niland. Arís seilbh buaite thar n-ais acu, Mark McDaniel. Dá bhfaighidís cúpla scór istigh a chéile, b'fhéidir i ndáiríre go dteastaíonn cúl chun iad a tharraingt thar n-ais ins an cluiche. Ronan O'Hehir. Pas cliste aige siúd, tá siad ag bogadh níos fearr anois, deis ar scór eile. O'Hehir leis an pas ag an deireadh, críochnaithe agus sin 2 cheann maith istigh a chéile anois ag Coláiste Chnoc an tSarraigh, an lucht leanta á ngríosadh agus, bhuel, tá sé sin níos fearr. An t-ionadaí a tháinig isteach, Jamie Walsh, leis an gceann san agus, bhuel, beidh siad ag lorg a thuilleadh scóranna mar sin, 3, 10 i gcoinne 0, 6. Ach an Ómaigh go mear go dtí an taobh eile den pháirc. Calaois ansan agus ag an deireadh beidh cic saor acu. Uillinn géar go maith ansan ag Conor Owens. Ceann san curtha ar an talamh aige. 3, 10 i gcoinne 0, 6. 13 cúilín. Is mór an méid é i ndáiríre i gcluiche peile. Seans anois ón gcic sin, uillinn géar go maith agus na maoir, tá siad ag an deireadh ag dul chun an brat bán a dh'ardú. An-iarracht ansan arís ag an Ómaigh agus an bhearna sin sínte níos faide amach. Bhfuil sé tugtha? Tá go deimhin. So, uimhir 19 ag teacht isteach, sin é Conor Flynn, Gavin Lynch ag fágáil na páirce. 14 chúilín eatarthu arís. Seo chugainn Coláiste Chnoc an tSarraigh. I ndáiríre cúl a theastaíonn. Seo chugainn Paul O'Brien, an fear lár páirce, le pas. Á, ag an deireadh bhí an smaoineamh go maith ach bhí an pas deireanach B'fhéidir 3 nó 4 orlach rófhada agus seilbh arís tugtha uathu. Deacrachtaí ansan agus an Ómaigh ag teacht amach. Tá siad ag imirt ar fheabhas an domhan ó thús an chluiche. Bhí sprioc amháin ansan ag teacht isteach, an cluiche a bhuachaint agus taispeántas maith a chur isteach agus go dtí seo níl aon smál ar a gcuid imeartha. Tá siad ar fheabhas fud fad na páirce. Eoin Donaghy. Go dtí Conor Owens, an-chluiche ar fad imeartha aige siúd. Tagann sé thar n-ais dtí Owens agus arís rogha aige siúd ag an deireadh. Leathan a théann sé amach go dtí an taobh so, dtí Liam Óg Massey. Cad a dhéanfaidh sé? Tabharfaidh sé fé iarracht é fhéin. Liam Óg Massey thar an spota dubh. Scór maith eile ansan ag an Ómaigh agus an bhearna thar n-ais go dtí 15 cinn de chúilíní agus i ndáiríre deacrachtaí a fheiscint conas go dtiocfaidh Coláiste Chnoc an tSarraigh thar n-ais ins an cluiche. 1, 1 anois ag Massey. Tá Coláiste Chnoc an tSarraigh ag triail agus ag déanamh gach aon iarracht gur féidir leotha. Buntáiste ansan ag an réiteoir tugtha dóibh, an lámh in airde ag Cawley, tá calaois feicthe aige. Agus an calaois agus an cic saor, bhuel, tá an cic saor tógtha go mear, tá seans ansan b'fhéidir má leanann siad leo ar cúl ach an-chosaint á dhéanamh ansan ag an Ómaigh agus an ceann san imithe amach arís le haghaidh cic 5 mhéadar agus 40. Cím imreoirí Choláiste Chiaráin as Cill Chainnigh ag teacht isteach chun an t-atmaisféar a shú isteach ar feadh cúpla nóiméad. Beidh siad san le Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí i gcluiche ceannais Chorn an Chrócaigh ag 3 a chlog, cluiche a bheidh beo arís ar YouTube TG4 ach na súile ar fad ar Chorn Uí Ógáin. Cic 45 ansan ag James Donlan agus scór ag teastáil go dóite uathu. Donlan, níor ardaigh sé go rómhaith, b'fhéidir go n-imreoidh sé amach dá bhfaigheadh duine dorn a chur leis, ní dhéanfaidh, mar, mar atá feicthe ó thús na himeartha, tá an líne cosanta sin ag an Ómaigh ar fheabhas ar fad agus deacair briseadh tríd. Liam Óg Massey leis an pas isteach go dtí Rory McCullough. An bheirt a d'aimsigh cúl, McCullough fós ag dul. Cabhair de dhíth, an ceann seo caillte, buaite thar n-ais ar an tarna iarracht, sin díograis go cinnte. Rory McCullough, bhuel, taispeántas iontach aige siúd agus ag na tosaithe an bhearna is mó anois idir na foirne, 16 chúilín eatarthu agus deacair a fheiscint i ndáiríre nach go mbeidh Corn Uí Ógáin ag dul aon áit eile ach go dtí an Ómaigh tráthnóna. Cúl a theastaíonn ag Coláiste Chnoc an tSarraigh ach arís cosaint den chéad scoth agus taispeántas cosanta chomh maith is atá feicthe agamsa le fada an lá ag an Ómaigh. Anois Callum Daly. Ó, an ceann san imithe ar strae, b'fhéidir an chéad bhotún atá déanta le tamall ag an Ómaigh agus an féidir le Coláiste Chnoc an tSamhraidh buntáiste a dh'fháilt as? Bhuel, tá siad ag déanamh dian-obair as aon dul chun cinn a dhéanamh agus ag an deireadh seilbh thar n-ais ag an Ómaigh. Agus arís luas fós ins na cosa acu. Seilbh ansan ag Liam Óg Massey. Go cliste isteach go dtí Rory McCullough. McCullough, taispeántas maith aige siúd tráthnóna ag an deireadh an pas. Á, sár-obair ansan agus seans ag Eoin McElholm. McElholm ag an deireadh lena dhorn thar an trasnán. Tá siad ag imirt ar fheabhas ar fad. Comhimirt den scoth, tuiscint iontach eatarthu agus ag an deireadh Eoin McElholm, an captaen, lena dhorn thar an trasnán. 17 gcúilín anois. Ceathrú uair a chloig fanta, ach mar a bhí le fada b'fhéidir, ainm an Ómaigh leathghreanta ar Chorn Uí Ógáin i mbliana ag an staid seo muna dtarlaíonn míorúilt éigint agus cúpla scór agus cúpla cúl go deimhin ag teastáil go dóite ó Choláiste Chnoc an tSamhraidh. Iarracht Gary Owen anois, an dtuirlingeoidh sí thar an trasnán, ní dhéanfaidh ag an deireadh, ar thaobh na láimhe deise, an naoú iarracht ar strae agus ar fóraoil acu agus na cinn ag tosnú ag titim ag muintir Shligigh ag an staid seo, iad ag taobhú imreoir eile. Cic amach mar sin tógtha chomh fada le Tomás Hagney. Is dócha beidh an Ómaigh ag féachaint siar air seo agus go dtí seo, taispeántas iontach ó thús deiridh, deis ar scór ar an dtaobh eile, tá roghanna acu dul ar dheis nó ar chlé ag an deireadh arís. Á, bhí seans ansan ag Caolán Donnelly, an pas beagáinín rófhada, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh, seans ar chúl eile, íseal isteach san eangach an tarna cúl ag Rory McCullough agus sin sin agus sin é é mar choimhlint McCullough le cúl uimhir 4 ag an Ómaigh agus an cluiche thart. Arís bhí roghanna ar thaobh na láimhe deise nó ar clé ach ag an deireadh an brat glas ardaithe agus is cuma ag an staid seo b'fhéidir athrú a dhéanamh. Tá Watson ag fágaint na páirce, chuir sé taispeántas maith isteach, níl aon cheist fé. Agus 20 cúilín idir na foirne, bhuel sin scrios glan ceart agus ní hé sin an rud a theastaíonn uainn a fheiscint i gcluiche ceannais ach na cúil, na scóranna cinniúnacha ag teacht ag staideanna cinniúnacha sa chluiche don Ómaigh ach Coláiste Chnoc an tSamhraidh, troidfidh siad go dtí an deireadh. Paul O'Brien. Deacrachtaí acu aon dul chun cinn a dhéanamh i ndáiríre mar go bhfuil siad i gcoinne sárfhoireann cosanta anseo. Deis anois ag an ionadaí, sin é Jamie Walsh. Fuair sé scór maith níos túisce ag an deireadh amach chomh fada le Campbell ach ar thaobh na láimhe deise arís an deichiú iarracht ar fóraoil anois acu. Sea, tá Lorcan McCullough ag fágaint na páirce ag an Ómaigh agus cluiche maith imeartha aige siúd agus is dócha ag an staid seo cosa úra a thógaint isteach agus deis a thabhairt d'imreoirí an Ómaigh a bheith ag imirt i gcluiche ceannais Chorn Uí Ógáin, craobh a thabharfaidh siad leotha mar go bhfuil 20 cúilín glan idir iad agus Coláiste Chnoc an tSamhraidh agus fós dosaen nóiméad le himirt anso i bPáirc an Chrócaigh. Dar ndóigh, Corn Uí Ógáin ainmnithe as tigh an Bhráthair Thomáis Uí Hógáin, deartháir le Micheál Ó hÓgáin, dar ndóigh, a bhfuil Seastán Uí Hógáin ainmnithe ina onóir anso i bPáirc an Chrócaigh. Más ea, beidh an corn, an cupán ag dul don tarna bhabhta go dtí an Ómaigh tráthnóna mar go bhfuil 20 cúilín eatarthu agus am go leor fós le dul agus Sliabh níos aoirde ná Everest atá ag muintir Shligigh ag an staid seo. An iarracht sin ag teacht isteach ó Ronan Niland. Isteach go dtí an chearnóg, caithfidh siad cúl a thriail ag an staid seo ach tá an-thaispeántas cosanta go dtí seo ag an Ómaigh ach ag an deireadh brisfidh sé seo amach do Choláiste Chnoc an tSamhraidh. Donlan. Chomh fada le Niland. Tiocfaidh sé thar n-ais dtí Niland ach arís deacrachtaí dul chun cinn a dhéanamh. Ag an deireadh, seans ansan ar scór an réiteoir ag scaoileadh leis. Tá seans anso ar chúl ag an deireadh. An cúl báire ag déanamh dóthain istigh ansan. Bhí seans ar chúl ansan ach arís nuair a theastaigh sa chéad leath dhein Conor McEnaney sár-shábháil. Ard iarracht eile stoptha ansan arís aige agus ionadaí eile ag teacht isteach ar fhoireann Choláiste Chnoc an tSamhraidh is dócha ag fágaint na páirce ansan. Beidh uimhir 5 Joe Campbell. Agus is dóigh liom gur uimhir 21 Peter Kearns atá ag teacht isteach. 10 nóiméad go leith fágtha. Bhuel, tá an réiteoir ag rá fan go dtí go mbeidh na huimhreacha ceart againn ar an bpáirc agus go mbeidh na hionadaithe bainte sula dtógfaidh tú an cic saor sin agus ag an deireadh tá sé tógtha. Bhuel, tá sé fé bheagán de bhrú anois leis sin mar go bhfuil seilbh thar n-ais ag Coláiste Chnoc an tSarraigh. Seans ansan ar chúl agus ag an deireadh an brat glas ardaithe. Déanach go maith sa chluiche ach tá cúl aimsithe acu agus i ndáiríre tháinig sé sin ón chic saor nach nár oibrigh amach don Ómaigh agus d'éirigh le Coláiste Chnoc an tSarraigh seilbh a dh'fháilt agus é ag críochnú. Shay O'Neill agus, bhuel, déanach go maith ins an chluiche ach ar a laghad cruth níos fearr ar chlár na scór. 4 14 i gcoinne 1 6 anois, 17 gcúilín idir na foirne. Moill bheag ar chúrsaí ansan agus athruithe á dhéanamh arís ag an Ómaigh agus tuigeann siad an cluiche ag dul ina bhfabhar. Ag fágáil na páirce ansan tá Seán Kerr arís, cluiche maith imeartha aige siúd tráthnóna agus cosa úra a thabhairt isteach anois is dócha a theastaíonn uathu. Tá roinnt flares á chaitheamh isteach ón lucht leanta ag an staid seo den chluiche. Anois sinn isteach ins an 9 nóiméad deireanach agus an cúl sin, bhuel, tabharfaidh sé misneach éigin do Choláiste Chnoc an tSamhraidh chun an ceart a thabhairt dóibh iad ag troid go dtí an deireadh. Duine des na hionadaithe ansan, sin é Peter Kearns agus fear a d'aimsigh an cúl, sin é Shay O'Neill. Siar a théann sé siúd dtí'n lánchúlaí, Eamon Keane. Is breá leis bogadh chun cinn. Siar a théann sé siúd anois dtí Paul O'Brien agus seans ar scór eile ag Donlan an ceann san. Bhuel, seans ar chúl eile agus tá sé ag críochnú sa líontán. Donlan a chruthaigh, fuair duine éigin dorn leis istigh ansan agus i bpreab na súl tá dhá chúl anois aimsithe ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh, dhá cheann i ndiaidh a chéile. Dorn curtha leis an iarracht sin agus an bhearna anois thar n-ais go dtí 14 chúilín. 4 14 i gcoinne 2 6 agus dhá chúl mear ansan acu. Bhuel, an bhfaigheadh teacht aniar aduaidh Lazarus a bheith i ndán dúinn? Tá dhá chúl mear ansan aimsithe ag Summerhill agus, bhuel, beidh siad ag lorg, b'fhéidir, seilbh a choimeád agus scór eile. Tá cárta buí nochta ansan agus aimsithe ag Daithí McCallan don Ómaigh. Caithfidh sé siúd a bheith aireach anois. Lucht leanta ó Choláiste Chnoc an tSamhraidh sásta leis an dá chúl deireanach sin agus oscailtí anois le tamaillín le feiscint i líne cosanta an Ómaigh. Seans ar chúl eile. Trasna cúil a théann siad. Ó, stop ar an líne. Bhí seans ar chúl ansan agus, bhuel, an ceann seo glanta. Anois tá calaois feicthe ag an réiteoir agus an réiteoir á rá, bhuel, tá sé sásta scaoileadh leis. 7 nóiméad fágtha ar an gclog. Agus, bhuel, an dá chúl sin tar éis Coláiste Chnoc an tSamhraidh a tharraingt isteach ins an choimhlint. Is tamaillín i ndáiríre ónar aimsigh an Ómaigh scór ach tá siad ag teacht anois agus bhí seans istigh ansan ag Eoin McElholm ach é plúchta. Tá sé buaite thar n-ais ag an deireadh ag McCullough. McCullough trasna a théann sé chomh fada le Conor Owens. Owens siar agus tá siad ag líneáil suas ansan ag lorg na peile ag an deireadh thar n-ais dtí O'Hagan agus, bhuel, ag an deireadh tá calaois ansan ach tá an ceann san ag dul i bhfabhar Coláiste Chnoc an tSamhraidh agus tá Caolán O'Hagan a tháinig isteach mar ionadaí. Bhí sé ainmnithe le tosnú ach níor thosnaigh, tháinig sé isteach mar ionadaí ach beidh moill bheag ar chúrsaí anois agus sé nóiméad de ghnáth-am fágtha anseo i bPáirc an Chrócaigh. Tá 14 chúilín idir na foirne anseo agus an dá chúl sin, bhuel, spreagfaidh siad go cinnte. Coláiste Chnoc an tSamhraidh ach tuigfidh siad fós go bhfuil bearna ana mhór idir na foirne i gcónaí. Anois Coláiste Chnoc an tSamhraidh agus Peter Kerins ag féachaint ar na roghanna. Siar a théann sé dtí Paul O'Brien. 4, 14 i gcoinne 2, 6 i gcluiche ceannais Chorn Uí Ógáin. Cúl atá ar intinn ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh ag an staid seo den chluiche má tá aon seans chun a bheith acu. Ceann contúirteach eile istigh ins an chearnóg. Bhfuil seilbh ag éinne? Tá an réiteoir ag faire ach an cic saor amach. Bhuel, shíl mise go raibh seilbh buaite ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh ach an réiteoir ag rá go raibh calaois déanta istigh ansan agus le 5 nóiméad le dul tá 14 cúilín eatarthu. An dá chúl déanach ag cur crot níos fearr ar chlár na scór ach i ndáiríre ní raibh ach foireann amháin a bhí in uachtar tráthnóna agus b'in Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh a d'imir ar fheabhas. Shleamhnaíodar amach as an chluiche ar feadh b'fhéidir 5 nóiméad ins an tarna leath agus an dá chúl géillte ach ag an deireadh beidh siad sásta. Más féidir leo leanúint ar aghaidh dos na nóiméidí deireanacha atá fágtha anseo, Corn Uí Ógáin a bhreith leo don tarna bhabhta riamh. Bhuadar den chéad uair 16 bliana ó shin agus bhí an comh-bhainisteoir Diarmuid McAnulty ag imirt mar thosaí an lá áirithe sin. Tá sé mar bhainisteoir i mbliana, beidh sé sásta go maith leis an taispeántas, nó ní McAnulty ba cheart dom a rá. Sea, McAnulty a bhí ann agus bhí sé ar fheabhas an lá sin. Beidh sé sásta le cúrsaí go dtí seo agus níl deireadh déanta lena scóráil go fóill. Amach go dtí McElholm, an captaen a bhí ar fheabhas dóibh tráthnóna, scór eile inspioráideach aige siúd agus an bhearna thar n-ais dtí 15. 4 chúl agus 15 cúilín. Bhuel, fuair an Ómaigh 4 chúl agus 14 cúilín ins an cluiche leathcheannais i gcoinne Nás na Rí. Más ea, níos fearr anso tráthnóna ó thaobh scórála agus níl aon cheist nach foireann an-láidir ar fad. Suimiúil go maith, casadh na foirne seo i gcoinnibh a chéile i gcluiche dúshláin aimsir na Nollag agus bhí an bua an tráthnóna áirithe sin ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Bhí cúilín mar fharasbarr an tráthnóna sin acu ach go dtí seo tráthnóna ar an lá cinniúna, siad muintir an Ómaigh atá glan in uachtar. Seo chugainn anois Éamonn Keane. Féachaint ar na roghanna. Deir an clog go bhfuil 3 nóiméad den am fanta agus beidh nóiméad nó dhó le cur leis sin ins an cluiche cheannais. Corn Uí Ógáin 2023, ceann contúirteach imithe isteach ansan, smachtaithe go hálainn ach gadaíocht iontach agus, bhuel, Barry McManamon ag déanamh dóthain istigh ansan chun an ceann so a ghlanadh arís agus arís. Ó thaobh cosanta de, caithfidh tú ana-chreidiúint ar fad a thabhairt do Scoil na mBráithre ar fheabhas ó thús agus an ceann so, an réiteoir, Cawley. B'éigean dó seasamh siar agus ligean don pheil dul os a chomhair. Seo chugainn an luas arís atá acu. Sár-luas, níl aon cheist. An pas sin amach chomh fada le Eoin McElholm, an captaen. Deis aige. Ó, McElholm! Íseal isteach san eangach. Cad é mar chúl arís. An modh díreach ansan ag Scoil na mBráithre Críostaí. An captaen, Eoin McElholm, ag baint ceol as an eangach arís. An cúigiú cúl anois acu agus sin sin. 18 gcúilín arís idir na foirne, na hathruithe á dhéanamh arís ach na cúil sin ag an Ómaigh. Bhíomar ag ceapadh b'fhéidir go raibh Scoil an Chnoc an tSamhraidh ag teacht thar n-ais. Nílid ná é. Cúl iontach eile ansan ag McElholm. Ó, bhí lá deacair ag Donncha O'Brien sa chúl tráthnóna agus 5 chúl scaoilte isteach aige. Deacair do leaids óga teacht agus léasadh mar seo a dh'fháilt ar lá mór i bPáirc an Chrócaigh. Caithfidh tú creidiúint a thabhairt dóibh. Tá siad ag troid go dtí an nóiméad deireanach ansan agus arís an ceann so, bhuel, deacrachtaí ansan agus oibreoidh sé sin amach dóibh b'fhéidir ag an deireadh. Ardaithe ansan ag Ronan Niland. O'Hare isteach chomh fada le Robert O'Kelly Lynch. Bhfuil cúl eile iontu? Sin í an cheist. Níl blocáil maith déanta istigh ansan agus Nathan Farry brú ansan air. Calaois feicthe ag Brendan Cawley. Agus sinn imithe isteach sa nóiméad deireanach de ghnáth-am anseo i bPáirc an Chrócaigh. Cad é mar scóráil ag an Ómaigh? 5 cúl agus 15 cúilín aimsithe acu, sin 30 cúilín. I gcoinne 2-6, 18 gcúilín idir na foirne agus nach iontach an tslí é sin chun Corn Uí Ógáin a bhuachaint. Bhíodar in uachtar ó thús deiridh, níl aon cheist fé agus taispeántas iomlán tugtha agus níl deireadh déanta lena scóráil ach oiread. Seo deis eile ansan ag Eoin McElholm. McElholm! An séú cúl ansan ag an Ómaigh. McElholm! An tarna ceann aige siúd, dhá cheann istigh a chéile. Tá siad ag déanamh scrios glan ceart istigh ann. McElholm arís, cúilín agus 20 eatarthu. Arís bearnaí go cinnte i measc na gcosantóirí Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Tá siad ag tuirsiú. Tuigeann siad go bhfuil an cluiche seo imithe uathu le fada agus arís McElholm ar fheabhas an domhain. Seo chugainn an Ómaigh arís. Níl deireadh arís mar a deirim lena scóráil. Tá siad ag lorg tuilleadh agus deis ar iarracht eile an ceann san ag Niall McCarney thar an trasnán ag an ionadaí ansan. Sárthaispeántas. Níl aon chomhartha feicthe ó thaobh am cúitimh gortaithe ach táimid imithe isteach ins an chéad nóiméad agus seo chugainn Coláiste Chnoc an tSamhraidh arís. Peter Kearns ach bearna ollmhór eatarthu. Dhá chúilín agus 20. Spás anois ar an dtaobh thall. Caithfidh siad cúl a thriail. Crot níos fearr a chur ar chlár na scór nó beidh siad sásta an cúilín a thógaint is dócha agus é sin ag an deireadh, sea, tá sé sin imithe thar an trasnán. 6 16 i gcoinne 2 7. Cúilín agus 20 ag scoradh na foirne agus sinn ins na soicindeachaí deireanacha. Á, féach an spás atá istigh ansan arís ag Conor Owens. Owens! Ó, mí-ádh ansan! An cúl buailte anuas. Á, bhí seans ansan aige. Tá sé fhéin crosta nár chuaigh sé sin isteach sa líontán. Seans b'fhéidir go dtiocfaidh sé isteach chuige arís. Iarracht ansan ag tuirlingt ach tá siad sásta an ceann san a chlárú. Níl, tá sé sin imithe ar thaobh na láimhe. Clé agus ar fóraoil bhí Owens. Á, bhí sé ag cuimhneamh ar an seachtú cúl ansan. Níor éirigh leis ach is cuma, tá an cluiche buaite agus buaite go héasca ag an Ómaigh agus an réiteoir Brendan Cawley ag féachaint ar an uaireadóir. Ní fada uainn anois an fheadóg dheiridh anso i bPáirc an Chrócaigh, Lá 'le Pádraig 2023. Leanann an imirt. Seo chugainn Coláiste Chnoc an tSamhraidh. 6 16 i gcoinne 2 7 agus, bhuel, tá siad chun troid go dtí an deireadh, sin mar atá ráite, agus seans ansan ag Niland. Lántosaí ansan, sin é Rooney, an pas tugtha uaidh siúd isteach a thiocfaidh sé arís agus, bhuel, an réiteoir tar éis calaois a dh'fheiscint ansan. Caithfidh go mbeidh iarracht eile ansan ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh. Seans go mbeidh cárta buí nochta ansan don ionadaí is dóigh liom. Agus sea, tá cárta buí pioctha suas ansan, ní dhéanfaidh sé difríocht na ngrást ansan ag an staid seo den chluiche. Beidh cic saor Coláiste Chnoc an tSamhraidh, é sin pioctha suas ag Niall McCarney. Fuair sé cúilín maith níos túisce ach tá cúilín agus 20 idir na foirne. Deis mar ansan agus tá an ceann san imithe isteach sa líontán. Ó, é sin tógtha go mear agus is dóigh liom gur Rooney a chríochnaigh. Ceann mear tógtha ansan agus. Nó sé O'Neill is dóigh liom a chláraigh an ceann seo. Cúl déanach más ea ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh, an bhearna thar n-ais go dtí 18 cúilín agus an t-am geall le bheith caite anseo agus iad ag troid go dtí an fíordheireadh ansan. 3 nóiméad go leith d'am cúitimh gortaithe caite ansan agus 18 gcúilín idir na foirne. Oscailtí arís. Bhfuil ceann eile, b'fhéidir? Triálfaidh siad cúl eile. Níl. Tá siad sásta an cúilín a chur thar an trasnán ansan agus caithfidh tú creidiúint a thabhairt dóibh i ndáiríre mar go bhfuil siad ag troid go dtí an deireadh anso. 6 16 i gcoinne 3 8. Dúbailt scóranna agus leis sin an fheadóg dheiridh séidte anseo ag an réiteoir. Siad Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh curaithe Chorn Uí Ógáin 2023. Comhghairdeachas leotha. 6 16 i gcoinne 3 8. Scóráil dúbailte, scóráil míorúilteach i ndáiríre ag an Ómaigh ag an deireadh. Na cúil a bhuaigh an cluiche dóibh, sárthaispeántas tugtha uathu. Chun an ceart a thabhairt do Choláiste Chnoc an tSamhraidh, throideadar agus throideadar go dtí an deireadh ach bhí an Ómaigh níos fearr agus an bua sin tuillte agus tuillte go maith acu. Anois beidh an captaen, tá mé cinnte, Eoin McElholm ag dul in airde chéimeanna Uí Ógáin sar i bhfad chun Corn Uí Ógáin a ghlacadh ar lá stairiúil. Bhuadar an corn den chéad uair agus an chéad uair riamh siar in 2007 agus an tarna craobh buaite anseo tráthnóna. Taispeántas iomlán, taispeántas iontach ar fad agus iad a bheidh ag ceiliúradh anocht, níl aon cheist fé. An ceol i bhfabhar muintir Thír Eoghain, The Flower of Sweet Strabane á chasadh anseo, bhuel, ní haon mhaitheas a bheith ag trácht ar Strabane. Is an Ómaigh atá ag ceiliúradh anseo agus cé go bhfuair Coláiste an Chnoc an tSamhraidh cúpla cúl déanach ag fíordheireadh na himeartha, I ndáiríre, b'fhearr go mór an Ómaigh. Na cúil sa chéad leath ag teacht ó Rory McCullough, Tomás Heagney agus Liam Óg Massey agus ins an tarna tréimhse, Rory McCullough agus Eoin McElholm le dhá chúl, ceann istigh a chéile ar 58 agus ar 60 nóiméad. B'in an difríocht i ndáiríre idir na foirne. Agus na cúil sin, bhuel, bhíodar ar fheabhas. Bhí na tosaithe chomh bríomhar ach caithfidh tú ana-chreidiúint a thabhairt chomh maith don chosaint a dhein an Ómaigh ar an mór-iomlán, seachas na cúil a ghéilleadar ag an deireadh, bhíodar ar fheabhas an cluiche ar fad agus Coláiste Chnoc an tSamhraidh agus na himreoirí sínte ansan, tá siad trína chéile. Níl sé deacair teacht go dtí Páirc an Chrócaigh agus cailliúint agus níl sé deacair cailliúint nach an oiread nuair a bhíonn bearna chomh mór idir na foirne, cé gur throideadar agus throideadar go dtí an nóiméad deireanach. Agus seo chugainn anois go dtí áit an bhronnadh. Tá an captaen ag dul in airde, Eoin McElholm, agus ard-thaispeántas tugtha uaidh siúd, é féin agus Rory McCullough agus Conor Owens a bhí chomh iontach dóibh anseo tráthnóna. Cuimhnigh a lucht féachana go mbeidh Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí agus Coláiste Chiaráin ó Chill Chainnigh againn ag a 3 a chlog, arís beo ar YouTube TG4 ach anois Corn Uí Ógáin ar lá stairiúil i bPáirc an Chrócaigh le bheith bronnta ar chaptaen Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh, sin é Eoin McElholm. Agus an corn ardaithe ansan aige, an tarna craobh riamh buaite ansan, agus cad é mar thaispeántas a thugadar uathu anso tráthnóna, 6-16 i gcoinne 3-8 ag an deireadh. Agus an captaen, eisean atá mórálach agus a chlann agus a chlub, leis an taispeántas atá tugtha uaidh anso tráthnóna. Anois, buíochas gafa ansan agus réiteoir an-iarracht déanta aige siúd. Lig siad don imirt, is dócha. Bhí an cluiche spórtúil tríd agus tríd ó thús. Loch Mac Ruairí, sin é club an chaptaein Eoin McElholm agus iad a bheidh ag ceiliúradh tráthnóna. Is dócha ó thaobh Tír Eoghain de, beidh siad ag iarraidh roinnt mhaith de na himreoirí seo a thabhairt ar aghaidh go dtí na painéil idirchontae fé 20 agus mar sin níos déanaí i rith an tsamhraidh. Ach Coláiste Chnoc an tSamhraidh, thugadar a raibh acu. Is dócha taispeántas sa chéad leath nuair a ghéilleadar an 3 chúl a chur isteach orthu i ndáiríre. Agus, bhuel, ag an deireadh, chím na fógraí in airde, muintir an Ómaigh trasna, arm Scoil na mBráithre ag dul ar aghaidh. Agus an captaen anois ag gabháil buíochais. Buíochas gafa leis na himreoirí ar fad agus an lucht scoile, na múinteoirí go háirithe a chabhraigh leo teacht go dtí an staid seo anso tráthnóna. Buíochas gafa chomh maith le Coláiste Chnoc an tSamhraidh. As an gcluiche a thugadar dóibh anso tráthnóna, ní hé a lá é agus beidh díomá orthu ach tuigfidh siad gur chasadar i gcoinne sárfhoireann anso tráthnóna. Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh, dheineadar an gnó in 2007. An comhbhainisteoir Diarmuid McNulty ag imirt an lá seo, tá sé i gceannas orthu i mbliana agus eisean a bheidh sásta leis an taispeántas atá tugtha uathu. Rud mór is ea é d'aon imreoir óg teacht go dtí Páirc an Chrócaigh agus Corn Uí Ógáin a bhuachaint agus níl aon dabht fé ach go bhfeiceoimist an-chuid des na himreoirí óga ón dá thaobh ag imirt peil idirchontae níos déanaí i mbliana agus sna blianta atá romhainn amach. Captaen Paul McElholm fós ag labhairt. Deacair é a aireachtaint in san áit ina bhfuilimidne ach arís é chomh buíoch as gach aon chúnamh atá faighte acu teacht go dtí an staid seo. Corn in airde arís acu ag an Ómaigh. Scoil na mBráithre Críostaí in uachtar anseo. An chraobh tugtha leo ar an scór deireanach i bPáirc an Chrócaigh. 6-16 ag Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh, 3-8 ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh ó Shligeach. Fanaigí linn, beidh an chraobh iománaíochta againn gan mhoill ag 3 ach go dtí sin, comhghairdeachas leis an Ómaigh, curaidh iad agus tuillte go maith acu. Anois an Ómaigh ar an ionsaí, ceann contúirteach isteach ansan. Bhíodar ar fheabhas ins an cluiche leathcheannais agus bua éasca, seans ar an chéad chúilín agus leis an iarracht sin thar an trasnán. I bhfad níos fearr, tá siad ábalta na himreoirí a dh'aithint i bhfad níos fearr. Deis anois ag Rory McCullough, McCullough dul isteach, seans anso ag McCullough! Á, sár-chúl ag an Ómaigh! A shocrú ag an staid seo, an ceann so bailithe, tá tosú maith acu freisin, deis ar scór, an ceann san imithe isteach agus ag an deireadh thar an trasnán le Eoin McElholm. An captaen smachtaithe go hálainn ansan ag an gcaptaen. Fuair sé an chéad chúilín den chluiche. Seans ar cheann eile. Á, scil den chéad scoth ansan. Dul ó dhuine go duine agus tá seans anso b'fhéidir ar chúl eile ag an Ómaigh. Oscailtí go cinnte agus an ceann san imithe isteach sa líontán. Cúl uimhir 2 ag Tomás Caillte. Buaite thar n-ais go deireadh an réiteoir Cawley ag scaoileadh leis an imirt. Deis ag lántosaí Eli Rooney. Rooney isteach go hard thar an trasnán. Scór. Taobh eile seo chugainn Charlie Donnelly, eisean a fuair an cúilín deireanach. Ceann cliste isteach ansan go dtí Liam Óg Massey. Massey seans ar chúl eile! An tríú cúl ansan ag an Ómaigh. Láidir i measc na dtosaithe. Owens fós ag dul, an lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha leis an gciotóg. Owens ach ag an deireadh na maoir ag féachaint, tá siad ag rá thar an tras. I gcoinne Nás na Rí, curaithe na bliana seo caite. Deis ar scór eile anois. Ag an Ómaigh, bhuel, an ceann seo, chas sé nuair a bhuail sé agus draíocht arís ag Conor Owens. Amach go dtí an taobh seo, dtí Liam Óg Massey. Cad a dhéanfaidh sé? Tabharfaidh sé fé iarracht é fhéin. Liam Óg Massey thar an spota dubh, scór. McCullough fós ag dul. Cabhair de dhíth, an ceann seo caillte, buaite thar n-ais ar an tarna iarracht, sin díograis go cinnte. Rory McCullough, bhuel, taispeántas is ea, bhí seans ansan ag Caolán Donnelly, an pas beagáinín rófhada, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh, seans ar chúl eile, íseal isteach san eangach an tarna cúl ag. Tá sé tógtha, bhuel, tá siad fé bheagán de bhrú anois leis sin mar go bhfuil seilbh thar n-ais ag Coláiste Chnoc an tSamhraidh, seans ansan ar chúl agus ag an deireadh an brat glas ardaithe. Dé. Siar a théann sé siúd anois dtí Paul O'Brien agus seans ar scór eile ag Donlan an ceann san, bhuel, seans ar chúl eile agus tá sé críochnaithe sa líontán. Donlan arís atá acu, sár-luas, níl aon cheist, an pas sin amach chomh fada le Eoin McElholm, an captaen, deis aige, Eoin McElholm íseal isteach san eangach. Taispeántas iomlán tugtha agus níl deireadh déanta lena scóráil ach oiread. Seo deis eile ansan ag Eoin McElholm, McElholm! An séú cúl ansan ag an. Sin pioctha suas ag Niall McCartney, fuair sé cúilín maith níos túisce ach tá cúilín agus 20 idir na foirne. Deis mar ansan agus tá an ceann san imithe isteach sa líontán. Agus an corn ard ansan aige, an tarna craobh riamh.